bachithe umhlambi wendlelo lami, utsho uYehova. Ngakho koko utsho uYehova, uThixo kaSirayeli, ngabalusi abo balusa abantu bami ukuthi nibuchithachithile umhlambi wami nawubhebhethe, alawudelela. Yabonani, ndiyakulidelela ngenxa yobubi beentloni zenu, utsho uYehova. Ndiyakuwubutha mna amasalela omhlambi wam emazweni onke endawagqithela kuwo, ndiwubuyisele emarheweni awo aqhame ande. Ndiwamisele abalusi bawaluse angabisoyika, angaqhithuki umbindi, kungabikho ulahlekayo, utsho uYehova. Yabonani, iyeza imihla, utsho uYehova, endiyakubuyisela uDavide ihlumelo elilungisa, libe ngukumkani ongukumkani, enze yena ngengqiqo, enze okusesifweni nokulungisa ehlabathini. Ngemihla yakhe kuya kusindiswa umntu, uSirayeli ahlale ekholosini negama lakhe, uya kubizwa ngalo leli lokuba uYehova ukubulungisa bethu. Liveli ilizwi lenkosi. Isifundo sesibini. Isifundo kwincwadi yomphostoli uPawulos kwabaseKolose, isahluko sokuqala, ukuqalela kwisahlukwana seshumi elinanye. Wanganga nomeleza ngamandla akhe agqitha ukuqonda, ukuze nibe nakho ukunyamezela ninomonde novuyo. Bulelani kubawo nenze nakufanela kwanenxaxheba kwilifa labantu bakhe ebuqaqawulini. Wasihlangula egunyeni lobumnyama, waze wasigudlusela ekulawuleni unyana wakhe oyintanda. Lo sifumene kuye inkululeko nokuxolelwa kwezono. uKristu imbonakalo kaThixo ongabonakaliyo, ingqalo nentloko yayo yonke indalo. Into zonke zadalwa ngaye, ezulwini nasemhlabeni, ezibonakalayo nezingabonakaliyo, zonke zivela kuye. Oziphatha amandla namatshawe, ozilawuli nomagunya. uThixo walidala ngaye, lidalela ihlabathi lidela. Into zonke zingekabikho, yena wayekho kade. Into zonke ziyondelelana, zilungelelane kuye. Inhloko yomzimba olibandla lakhe ikwanguye. Nguye ulimo owokuqala ukuvuswa ekufeni, khona ukuze yena abe sisiqalo ezintweni zonke. uThixo uthandile ukuba kuphume uThixo. Yena ngulowo uThixo azixolelanise ngaye lehlabathi liphela. Ewe, ngokuphalala kwegazi lakhe emnqamlezweni, wazixolelanisa naye zonke izinto ezisezulwini nezisemhlabeni. Liveli ilizwi lenkosi.
kwindawo le kuthiwa lukhakhayi, bambethelela emnqamlezweni, khona apho kwabantu benzi bobubi, omnye ngasekunene, omnye ngasekhohlo. Wathi ke uYesu, baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Bathi ke besabelana ngengubo zakhe, benza amaqashiso. Baye bemi abantu bebonela, babemsinekela ke nabaphathi babaYuda kunye nabo besithi, wabasindisa abanye, makasisindise kuba lo unguye uKristu, umnyulwa kaThixo. Ayedlala ngaye ke namasoldathi esiza asondeze ivinika kuye esithi, ukuba wena unguye ukumkani wamaYuda, zisindise. Kwaye kubhalwe ngombhalo ngaphezu kwakhe ngamagama esiGrike nawaseRoma nawesiHebhere, kwathiwa lo ngukumkani wamaYuda. Ke kaloku omnye wabenzi bobubi ababexhonyiwe wamnyelisa esithi, ukuba nguwe unguye uKristu, zisindise nathi usisindise. Waphendula ke omnye wamkhalimela esithi, akumoyiki na wena uThixo, ukwakoku kugwetywa nje, thina ke okunene sigwetywa ngobulungisa, kuba samkela okufanele esakwenzayo. Kodwa yena lo akenzanga nto ingendawo. Wathi uYesu, uze undikhumbule Nkosi, xa uthe weza usekumkani bakho. uYesu wathi, inene ndithi kuwe, namhlanje uyakuba nam eparadesi. Ivangeli kaKristu le. Amelele kaThixo Yise, uNyana noMoya Oyingcwele. Amen. Ndithabathe ithuba ke ndibulise umfundisi ongurektor walapha eParishini, umfundisi uThemba kunye nefemeli yakhe yonke. Ndibulisa abefundisi, ndibulisa bonke abantu balapha evestry egameni likaYesu. Amen. Ndibulisa umhlambi kaKristu ke ngenxa yexesha. Ndithi uxolo lwenkosi malube nani. Amen. Sele ndiyenzelwe lula ke emini yanamhlanje mfundisi yoba kucalulwe uba ngubani unobangela wentoba sibe lapha. Akusekho nesizathu sokuba mna ndiyilande. Sekutshiwo kwathiwa le icawa yanamhlanje yicawa ekuthiwa yicawa yi-24th Sunday after iPentecost, esekutshiwo kwathiwa yicawa yokugqibela apha, ukuze kwicawa elandelayo kuqale 1st kaDisemba, ibe lusuku apho siqala kuyo i-Advent, le kudala
uMatros noMamusole beyingxamele siya kuyo kule bhekzayo. Sekuchaziwe ukuthi le mini yanamhlanje iqulethe into ezininzi, iqulethe uChrist the King, uKristu olulawulo, idithaba kwi-dictionary zethu, reign of Christ. Siphinde very siqulathe into yobana ngabana sicelebrate ingcwele zethu, uJohn noChati abangcwele. Endingazuya kubo ke kakhulu, kodwa ndiyafuna nje ukuthi uSaint John lo simcommemorateayo okanye silandela yena esetshilo umfundisi kule ndawo wathi ngabantu esilandele emanyathelweni abo. Uthi xa ubuzwa phaa ngaphandle uba ukhonzaphi, uthe church eSt John and St Chad ekoneni ezwelitsha, bakwazi abantu futhi baku-identifye ngaloo nto, futhi nabantu abawaziyo umnombo wale cawa bakunombole ngaloo nto. Yile nto namhlanje sithi kweli culo 194 kudala labakho elibandla. Ibandla likaThixo alifi ngenxa yoba bebakhona abaqiphukayo. Bendiliculele liculo ukuze sazi uba kudala labakho elibandla. Bazamana abantu befika bashiye baphinde kuze abanye, kodwa lona kudala labakho futhi lasekwa nguThixo. So yi-identity yethu le esithi thina singuJohn noChati ongcwele. Ngubani uJohn noChati ongcwele? Nje kabufutshane abantu ababekhona kwaChati sasiyilande up to uSt Teresa ukuzalwa nokufa kwakhe, kodwa ngoku ngenxa yoba le mini nezinto ezininzi umfundisi sizawuxhiphula nje indawo esicimba zibalulekile. uJohn ke lo simlandela mhlawumbe abantu kudala bemane bebuza uba ayiwanda ngomphilo John kwaba John baninzi kangaka apha eBhayibhileni. Lo John thina simlandelayo ngulo ungumpostile. Aphinde the very same John abe nguSaint John the Evangelist. Akho mehluko phakathi koSaint John the Evangelist noSaint John the Apostle. Umntomnye lo. So nenzeka namhlanje siphume singabhidekanga uthi hayi thina silandela lo ngumpostile, mhlawumbe kwenye icawa balandela uJohn the Evangelist. nguJohn lowo lo wayengunyana kaZebhedi lo simlandelayo. Ithi xa imxazulula kwezinye indawo lento ndiyithandayo ithi Saint John the Divine. Silandela into egqibekileyo, that is divine, because if sithetha ngento edivine sithetha ngento ethi noba abantu bayakufuna ukuyaphula kodwa ingephuki. Kulo John simlandelayo ke lo kuthiwa ke ngokwe-Christian tradition le kumele zicommemorate okanye zikhunjulwe ezingcwele njengoba sisenza thina namhlanje. Uba ke singazingqamanisa ubuya kuChati ithi uChati can be commemorated ngoMarch, ithi uSaint John lona can be commemorated ngoMeyi. Kodwa zonke ezo zinto ezo azibangela into yobana ngabana singalukhetha usuku olululolwa namhlanje esithi sikhumbula ingcwele, ngoba kakade uNovemba inyanga yokukhumbula ingcwele nabangasekhoyo. Ndiyathanda ke ukubalula nje into ezimbalwa ezifana nento yobana ngabana uSaint John lo wayengumdisipile kaKristu nomqambi wezincwadi ezintathu. Ubuyayivula iBhayibhile yakho phaya ekugqibeleni, mhlawumbe abanye abantu abafiki phaya ekugqibeleni, phaa zikhona ii-letters phaa ekugqibeleni eBhayibhileni before uyofika kwiRevelation. Kukhona phaa u1 John, 2 John and 3 John. Zimfutshane zikuyozifunda zimandi. Kuthiwa ke uJohn lo thina esimlandelayo sesimazi lo mntu simlandelayo namanyathelo akhe ukwenzela into yoba when you want to step aside wenza into engeyiyo uzibuza into yoba ayiwanda ndisenza yona ndisalandela lo mfeli nandithi ndiyamlandela. Ithi ke uJohn lo esimlandelayo nguye nalo ubhale levangeli ngokubhalwe nguYohane. Zeza letters zintathu nevangeli ngokubhalwe nguYohane, ungasibhidanisi. Ivangeli ngokubhalwe nguYohane neza letters zintathu ayiyonto iyi-1. Safundise ngoku iBhayibhile. Mateyu, Marko, Luka, Yohane
senzo Roma kwabaseKorinte uye apha until uyofika lazi into funeka ngokuliphelile ixesha loba ukuyoqala kwizihlomelo ujonge uba ziphi ezi zinto funeka incwadi le ililizwi likaThixo siyitye mfundisi apha emilonyeni yethu ukwenzela into yoba xa kusithiwa usukaphi kuthi uyabonakala uphuma eSt John and St. Charles. Hello, remember siphelelanga apha sinozwelonke. Niyajonga phaa mamutime kozwelonke uba uyityhila kanjani iBhayibhile kuthiwe hayi uyigqibele ecaweni ngecawa xa ifunda. So ezi zinto funeka sizithethe ngale mini singazutya xesha nje wena ungabi nawaphi. Ithi ke uJohn lo esimlandelayo wadlala indima enkulu kwi-early church eJerusalem. Xa uyifunda iBhayibhile kubekela onke amabali ayesenzeka nezinto ezazisenzeka eJerusalem zizinto uYohane lo thina esimlandelayo awayeyiphathi futhi edlala indima eninzi mhlawumbe besizawuthi ngeli xesha wayephambili emzabalazweni. Ithi ngomnye wabafundi bokuqala bakaYesu uzuzothi ke ukumbuzo ukuthi namhlanje ungowesingaphi wena umfundi kaYesu. Ingabe usazikhumbula apha ebomini bakho uba ungowesingaphi umfundi kaYesu? Ekuzikhumbuleni kwakho yeyiphi role oyidlalileyo ukuze eli bandla kudala labakho libe kanti limile namhlanje? Size kutshati ongcwele lo esithi ngubishop. Akho kuninzi ke siza kutsho ngaye kodwa uSt. Charles lo simlandelayo kuthiwa wayengubishop wase-Lichfield ne-founder ye-Messiah. Kuthiwa wayeyimonk. Yabona uba ke siyathanda ukulandela ii-monks ngoba noSt. Teresa wayengunongedi. No-shop lo esimlandelayo thina apha naye wayengunongedi naye efoma ii-monasteries. Uyabona ke abantu abafoma ii-monasteries ngabantu abasazi isitori sabo. Because when you are forming ii-monasteries ufoma abantu abazawuma phambi komntu kunye noThixo njengoba sisithi thina the mediator between us and God nguKristu. Ii-monks sithetha ngabantu abamayo basithandazele thina umhla nezolo ndanditshilo nakwatshatsha. Izothi ke ngoku uSt. Charles lona wathi ukuze ahambe kakuhle apha endleleni kula manyathelo akhe wafoundwa nguBishop Set lo wathi uBishop Set wangena ezihlangwini zakhe esingathi xa simbiza ngeli xesha sithi wayeyimento yakhe. Uphinde omnye umbuzo ukuthi wena umentorishwa ngubani? Siyazilandela ke ezingcwele ezawenzayo umsebenzi zisenganeno kwengcwaba ngoba iyasixelela iBhayibhile ukuthi akusekho ukusebenza ngaphaya kwengcwaba. Uthi ke ukumbuzo, what about you and me? Senza ntoni njengoba silapha nganeno kwengcwaba nje? Yintoni lesidume ngayo njengoba silapha thina nganeno kwengcwaba? Ngoba bona uSt. John and St. Charles abasibalandelayo ngabantu abayihambileyo indlela yabo bayihamba futhi ngokungcwalisekileyo. Siqukumbele ke ngamazwi athi namhlanje sidibene ngoChrist the King. Yintoni uChrist the King? Ubujonga isifundo sokuqala nesifundo sesibini nevangeli yanamhlanje ziyayisama apha yonke lento ziveza uKristu ebukumkani. uJeremiah chapter 2:23 verse 1 to 6 apha isixelela khona ngokuba uYehova ufikelele kwisigqibo sokumisa abaphathi abafanelekileyo. Ngobani abaphathi abafanelekileyo? Abaphathi abafanelekileyo ayingokufundisi namagosa nabo bonke abantu abakwi-parish council kodwa nguye wonke umntu othi ndiyakulandela Nkosi, ndiyakuvuma ukuthi uyinkosi. Besigqiba ucula apha ngoku iTidium. Mhlawumbi kuba besiyimamele kakuhle ithi siyakuvuma ukuba uyinkosi. Ngulo ke uYesu esimlandelayo. Ngulo uYesu esithembe yena ngamaxesha onke. Sikhona ke isizathu soba uYesu
kangakanani sithi uYesu uzikhangelela abantu abafanelekileyo bokuba baphathe imfihlakalo yezulu. Ubuye idibanise ke ngoku nesi sibhalo sesibini siku-Colossians chapter 1 verse 11 to 20 ithi aba bantu uYesu abakhangelayo bafumaneka kule second reading. Ubuyifunde kakuhle i-second reading, it's pure salvation, ayixutywanga. Futhi ithetha nge-salvation esuka kuYesu. Ithetha nge-salvation ethi ubifikile ebomini bomntu ibutshintsha ubomi. Zizothi ke ivangeli yanamhlanje uLuke chapter 23 verse 33 to 43 icebo lokuzalisekiswa kosindiso lokuphumeleliswa kokufezwa kwecebo likaThixo. Yona isidibanise apha ukuphumelela kwecebo likaThixo. Mhlawumbe wakho amacebo kudala ephumelela okanye engaphumeleli, kodwa namhlanje sihlangene ukuze uphumelele icebo likaThixo nenjongo kaThixo ngomntu. Le ichazayo kule vangeli kaLuka chapter 23 ubuye ijonga mhlawumbe omnye umuntu uyazibuza uba sesitheni ngoku sesibuyela emnqamlezweni kodwa ngePasika besiyile emnqamlezweni. Isidibanisa phi into yomnqamlezo nge-24 kaNovemba? Hayi, indaba yomnqamlezo indaba esihamba nayo ekulaleni kwethu nasekuphileni kwethu, sihamba ngendaba yomnqamlezo. Yile nto ke namhlanje isithi kavangeli uYesu ngokwakhe ngoba ubuyayijonga uchapter lo 23 ithetha ngecebo lokuzaliswa. Ubuyamjonga ke ngokuJeremiah 23 verse 5 uthethile waprofeta uJeremiah ngokuza kukaKristu ngoba le nto ivela kumnombo kaDavide. Ubuyazi buyesuka kumnombo kaDavide. Akuqalanga uba ibe nguYesu kumkani kwisizukulwana sakoWahabu, yaqala kudala le nto koDavide. Futhi oDavide ubaba bengazange bakwazi ukuyihamba le ndlela, bathi xa besiwe endleleni athi umntu creating me a clean heart, oh God, kwizinto zonke endizenzayo ungawususi umoya wakho ingcwele. Njengoba engazange uYesu noma engunyana kaThixo akwazi ukuma, kodwa ukuze kufezekiswe icebo losindiso iqalela kumnombo nekhaya ophuma kulo. Nayo iphuma kwaDavide. Bathi uKristu xa ejonga bathi abantu uDavide uzenzile zonke izinto, kodwa athi uThixo egqibeleni ndifumanekanga namnye umntu endinokumnika izinto zam, kodwa uDavide ndimfumene engoyena ufanelekileyo. Ngoba uThixo wethu esimkhonzayo akajongi imbonakalo yangaphandle kodwa ujonga imbonakalo yangaphakathi. Sithi thina xa sijonge ngaphandle lomntu silibone lingafanelekanga, athi uThixo kunene lo ngoyena uyophatha izinto zam. Yile nto ke ngoku athi apha kuLuke chapter 23 verse 28 uYesu lona njengekumkani yazo zonke izizwe. uYesu ikumkani yazo zonke izizwe, futhi kuba uYesu ikumkani yazo zonke izizwe ithi loo nto uYesu ikumkani yam kunye nawe. Bekukhe kwakhona idebate umfundisi endike ndadibana nayo, ngoba kwesi sibhalo kukhona ibhata amabini uYesu abethelelwe kunye nawe. Uyabuza omnye ubana ngabani uYesu wafela bonke nabantu, athi omnye uYesu wafela bonke abantu. Athi ke ngoku kutheni elishiya eli bhata lesibini ukuza alingenise eparadesi kabawo? Athi umntu ophendulayo, salvation is not forced, kodwa salvation njengoba uYesu esifele sonke, you have to claim it and earn it. Ngoba xa unyanzelwa nge-salvation ngeke kusebenzele mfundisi, kodwa uba uthi xa izwi likaThixo lithethiwe uthi kumele nami ndibe nayo inkosi njengenkosi nomsindisi. Khumbula kaloku izwi likaThixo
uzundikhumbule eparadesi kabawo ibhada understood wa-understand umuntu ongazange athandaze wa-understand umuntu ongawaziyo umnyango wecawa kodwa wa-understand ukuthi uyesu unabo ukumkani because ngoba engazange atsho athi uzundikhumbule xa ungena eparadesi kabawo kodwa ku-understand umuntu esithi xa simjongile sithi ngumanxeleni ke lo ku-understand umuntu esithi xa simjongile sithi ngunsangwini lo ku-understand umuntu esithi xa simjongile sithi akazuphelela ndawo kodwa athi ngomzuzu wokugqibela Nkosi usundikhumbule sekuzothi ekugqibeleni uyesu was just fulfilling imfundiso yakhe kuMatthew chapter 5 verse 44 and 45. Ngiyacela ukugqibelisa ngalo Matthew chapter 5 verse 44 and 45 ethi xa ifundeka ndifuna siyimamele kakuhle uba uYesu eyona nto wayokuyifela emnqamlezweni yayintoni na yayikukuze kusinde mna kusinde wena ukuze izinto ezikuColossians kwasisifundo sesibili zizalisekiswe uthi ke ngoku apha kuverse 44 ke mna ndithi kuni zithandeni intshaba zenu basikeleleni abo baniqalekisayo benzeleni inceba abo banithiyayo ithi nibathandazele abo banigxekayo banitshutshise azazothi uverse 45 ukuze nibe ngabantwana boyihlo osemazulwini ukuze ube ngumntwana woyihlo osemazulwini ukuze uKristu alawule ebomini bakho you need to forgive uthandazela abantu who don't even pray for you uthandazela abantu abakukhesayo uthandazela abantu abakucaphukelayo isizothi ke ngokugqibeleni phezu kwabakhohlakeleyo ithi ngombilanga lakhe elenza liphume phezu kwabakhohlakeleyo nabalungileyo nemvule inisa phezu kwabalungisayo nabangalungisiyo uzama ukuthi uKristu akakho umuntu ongcono kunomnye nangale mini ke yale patronal festival xa nihlala phansi senguYesu angangena bekutshiwo kwathiwa umfundisi uGidi uthethe kakhulu kwiveki ephelileyo wasinika icebo lokunikela wasinika icebo lokuya kuThixo futhi andifune noba le minimum ukona siyibize as fundraising kodwa ndifuna siyibize ezimini yesivuno mfundisi ukuyayifunda ixesha le-patronal festival kwixesha langaphambili abantu babethwala iintshabonki zabo abantu babethwala zonke izinto abathe bazityala apha enyakeni bekufanele uba kule red carpet kugcwele izinto eziphuma emhlabeni ezisuka nathi ezisithi Nkosi siyabulela ngoba usithwele kwaze kwalapha ube kufikela le mini yokuphela konyaka ka-2019 kwikhalenda of the Anglican Church wena ubenzele ntoni uThixo ngoba sifuna ukureceive only amaxesha amaninzi kuThixo kanti uthi ke ezwini lakhe nikelani ukuze kukhalimeleke inkumbi edlayo emizini yenu iyadla yona inkumbi edlayo ngoba asifuni ukunika uThixo kukaThixo sicimba idlalo lento ithi nikuKhesari okaKhesari unika uThixo okukaThixo kodwa namhlanje sengusomandla ngalawula ebomini bethu sithi slogan seviyo lofakazi uKristu uyinkosi bathi abantu abaphendulayo uyalawula sengakuKristu angalawula ebomini bethu namhlanje besimane sizithethe izinto sithi wona unyaka uyaphela uthi xa ujonga nasezikhabhathini nasezincwadini kungabikho nto uyifumanayo uyenzileyo kodwa namhlanje sengungathi Nkosi sixeliswe nobhada kumzuzu wokugqibela usundishiya kanti ukungena ebukumkanini bakho bayasishiya abantu abasendoleni sentshati abanye baquqela engcwabeni and we ask God Nkosi senzeni to be in this situation athi uThixo kwanamhlanje ndiyakuba nawe eparadesi kaBaba sakusomandla ngasigcina sangakuThixo ngahamba nathi ngoba kikhona kuthena namhlanje nayo affirms ukuthi uYesu
okunene uyalawula. Yile nto ke namhlanje silapha sizowuthi Nkosi Yesu busa ebomini bethu. Mhlawumbe kudala zibusa izinto kuwe, mhlawumbe kudala uzikhothamela izinto, kodwa namhlanje sengungakhotamela uYesu waseNazarethe. Uthi ndikuhambile unyaka, zindihambele kakubi izinto okanye zindihambele kakuhle izinto, kodwa namhlanje Nkosi kulo mmeko njalo ayisundibangela into yoba ndingayi entendelezweni yakho. Ndizowuthi ndiyabulela Nkosi, noba uzukhasa ebukumkanini bukaThixo, uzowuthi Nkosi ndibulela kanye noba unyaka ungandihambelanga kakuhle, ngoba uthatha intweni zonke. Bulelani ngoKristu obuyayo. Amen. Oh, sizawuthandaza. Selitshilo izwi namhlanje nathi uKristu uyalawula ebomini bethu. Mhlawumbe ungamqondi uKristu uyalawula ebomini bakho, ngoba uthi xa ujonga izinto uqonda into yoba hayi mna kulawula enye into ebomini bam, uKristu ndilibele. Okanye uthi xa ujonga iimpilo zobani ibe ngathi zingcono kuneyakho. Kodwa wonke umntu ndidla ngothi xa ndithethayo ndithi wonke umntu unestori sakhe to tell. Abantu abakhweli phezu kwendlu bazichaze bazambule uba bathi go through ntoni, kodwa bayavasa abantu bakaThixo banxibe babe bahle ngoba bazi ukuthi amandla afumaneke enkosini. Sesizawuthandaza ke ngoku simcela uThixo sithi Nkosi yasezulwini, sicela njengokuphela lo nyaka ka-2019 namhlanje ayawupheli ngokwekhalenda yeSouth Africa, kodwa uyaphela kwikhalenda of the Anglican Church unyaka namhlanje. Uthi Nkosi yibaza izinto zonke kum. Kodwa ukuthi abantu ayibalulekanga indlela oqale ngayo, kodwa kubalulekile indlela ozawugqibezela ngayo. Funa namhlanje uthi Nkosi ndiyavuma, my start was not okay, kodwa Nkosi sengathi ngathi xa ndifike ekugqibeleni ndifike ebukumkanini bakho. SengakuKristu angahamba nathi, sengakuKristu angasigcina sisezawuthandaza. Uthandazele ngaba abantwana bakho bangekhoyo, because ngamanye amaxesha abantwana bayangathi basezikolweni, abantwana bayangathi benza izinto ezilungileyo, kanti abantwana abazange baqalise kwa ukuya esikolweni. Uba ngafuni ii-results, aziveli ii-results. Kukho abazali abazawudilishana nezo zinto, kodwa ndifuna namhlanje bathi Nkosi Yesu wena uzi izinto zonke kum. Khona umhlabelo lothi reign Jesus reign. Igqibithi you are the Lion of Judah, the King of Zion. Ngoba uthi xa ukhangela ungaboni enye into kodwa ubone uYesu yedwa. Sake namhlanje njengoba sizozithandazela into endidla ngoyithetha ke ndawo ukuthi laa kaZulu ikhusele. Akukho mmingelelo umele zasingenele kwingcwele yengcwele. Sanikezwe igunya lokuba siye siyozihluthulula nathi siyobulanda ubomi bethu. Sizakwenza loo nto ke namhlanje. Sizothi Nkosi Yesu nabo ubuze bam, khona umhlabelo lothi ndiza kuwe ndidalule konke kwam, mandiziswe kuwe Jesu uzisule izono zam, ngoba nguYesu yedwa obaziyo ubomi bam. Ndiza kuwe Bani
othe wasenza asimbonanga Nkosi yami kule namandla lahloko ofana somandla nawe ezisithesta Thixo somandla ebomini Thixo somandla asibonanga Nkosi uThixo uNkulunkulu wethu namandla osithubayo Thixo wethu ingwethu yobukhosi amandla Thixo wethu unyama wakhe kuphela abazeleyo ukuze Thixo wethu bonke abakholwayo bangatshabalali oko babenobomukhulu naphakade singakuwela uNkulunkulu wethu namandla namhlanje Thixo wethu engcwele ngoba Thixo wethu amadolo kwifana yobabalo bakho uNkulunkulu wethu engcwele singakuwe uNkulunkulu wethu namandla sibulele inyeba Thixo wethu esenzele yona ebudeni bonyaka Nkosi abanye Thixo wethu lo nyaka sengamoyingcwele bangahlala Thixo wethu bavukele upheki lokunene abanye Thixo wethu bathi Nkosi sisibuyisile kulo nyaka Thixo wethu kodwa sizouthi epheleza Nkosi yamazulu kuzeka lapha unguThixo wethu sizouthi kunyele zonke izinto moya oyingcwele wena inkosi yamakhosi sizouthi Thixo wethu ikherubi neserafi sikhulu umlomo ongapheliyo uNkulunkulu wethu namandla Nkosi kakhulu Thixo wethu ipheleleyo ngolesibili usinikeleyo nemidalo Thixo wethu yokuthi Nkosi sizouthi abantwana bakho Thixo wethu belibandla likaJohn nophando ongcwele ukuba Nkosi yami sizomisa isibuyiso kuwe Thixo wethu abakhozi sizokunikeza Thixo wethu namadonda sizokulela moya oyingcwele ngezinto zonke Thixo wethu sidlule kuzo kudekonyaka Thixo wethu engamandonke siyabulela kaNkosi sisenzinaba Lord, you're worthy to be praised. Lord, you're worthy to be praised. Lord, you're worthy to be praised. Lord, you're worthy. Lord, you're worthy. My Lord, you're worthy. You are worthy. Lord, you are worthy. You umntwana emandelwe ngunyaka akasoze ayi-understand ube ezintweni zonke uthi Lord you are worthy to be praised umntu ohambe kakuhle akazi ukuyi-understanda futhi iyamlibazisa indaba yoba sithi Lord you are worthy to be praised kodwa to those who know very well ukuthi uThixo ubagqithisephi they know ukuthi akakho omnye uThixo omphumelisayo umuntu ezintweni you deserve the best you deserve the best you deserve the best you deserve the best hallelujah God you deserve the best you deserve the best hey Lord you deserve the best hallelujah le mali sizayinikela pha imali kaThixo ewe siyayiphangelela mfundisi kodwa sizowuzisa kukaThixo kuThixo futhi sizawuzisa ngenhliziyo ezichwayitileyo futhi sizakuzisa nale uyishiye endlini uThixo uzoyiqongqotha ngoba ekaThixo thatha inkonzo yakho mfundisi you deserve the best
You